Shoolkihu walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasuulihi illaa sallata Allahu alayhim aduwwan ghayrahum fa akhadha ba'da maa fi aydiihim. Subhaanahu wa ta'ala walam yahu walam yanqudu ahda Allahi mannootu Maganu ahade diiggaa woyte Maganu e'eo qaale diiggaa woyte Maganu ammannoomo yaa aamanate yaa ammanate yaa shiimaricho dikkino. Seeru noose konne diiggaa woyte mannootu Maganu e'eoha qaale diiggaa woyte yaa subhaanahu wa ta'ala ahade rasuulira e'eota diiggaa woyte rasuul alayhi salaatu wassalaam rosiiseoha qaalesi diiggaa woyte Maganu subhaanahu wa ta'aala Qur'aanu giddo coyi'rino qaale diiggaa woyte, Rasuul hadiisu giddo rosiisino qaale diiggaa woyte mannootu illaa sallata Allahu alayhim aduwwan ghayrahum Allah subhaanahu wa ta'aala insa aana insa affinokki xalaata insara facci asse agurawo. Qaale Maganuyha diigga facci assite agurtino daafira insa qaale Maganuyha diigge Maganu adara Maganu amaana insa aana wodhinoha Maganu subhaanahu wa ta'aala wona yaa ayyuhal-ladhiina aamanu ittaqullaha ane waajje''e yiino. Wa quuluu qawlan sadiida coyidhinanni woyiteno haga qaxxaminoha halaalehu ledo xaadino coye coyidhe yiino. Konne baalanka agurte mannu xaadesi diigganno woyite konne loosse konne agurre yiino Allah subhaanahu wa ta'aala. Jajjabba wonjalla Allah subhaanahu wa ta'aala loossinoonte yiinota loonse faro hiiqqinanni woyite baalunku hanqawo. Manchi beettino haqimesi hanqawo. Gilleteno hanqawo. Majumuu'uno hanqaawo, gambooshshuno hanqaawo. Mangiste mittoho wodhitino qaalino hakkoye qaale diingaa woyte Maganu mangiste umise manchoho hanqitawo. Manchu minesi wodhinohu qaaluno hakkoye qaale diigaa woyte oosichisi galtesi hanqaawo. Kalaqaanchu Magani hakkuyinni roore hanqaawo wodhino qaale diingaa woyte. Hakkuyi gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala halle asse agurawo. Hakkuyi gedensaanni Allah fiqaade asse agurawo. Sallata Allahu alayhim aduwwan ghayrahum. Insanni ikkinokki xalaata insara facci asse agurawo. Hakkuyi gedensaannino angansa nooricho adhe gudawo. Mucuqqi asse mulloota aguransa geeshsha, mininni fushshe shorra geeshsha, uddidhaare hoogga geeshsha, ittaare hoogga geeshsha. Subhaanahu wa ta'aala. Kuni baalunku mayinni ikkaayya? Atinna ani Maganu ahade diigatenni, atinna ani Maganu qaale aguratenni, atinna ani Maganu qaale wodhinoha Maganu qaale e'noommo qaale diigatenni. Subhaanahu wa ta'aala. Ontikkihu waman lam tahkum a'immatuhum bikitaabillah Maganu qaalinni massagantaakki ikkiro Maganu qaalinni hukumensa assidhaakki ikkiro yaa Maganu qaalinni massagantaakki ikkiro mannootu higgensa Maganu qaale harinshonsa higansa Maganu qaale ikka ikkiro alhamdulillah galatu iillosina gashshootinke xaa yannara Maganu qaalinni gobba higinoha dikkino, hattan beeti mangistete geeshsha Maganoho anga fane Magano huucci'nanni hee'noonni yannaati tini. Galatu Maganoho iillosina. Magano huucci'nanni hee'noonni yannaati. Tenne Magano huucci'nanni hee'noommo yanna giddo mannu Magano huucci'ra giwa woyite ayino afino yaate tenne yannankera yaate. Heeshshono Maganu calla ikkitinota, furcho fullayateno Maganu calla ikkitinota, hee'nanni gari baalunku Maganu ledo noota baalunku afino yannaati. Qaalu Maganu hala'lino yannaati. Ayerano maaxaminokki yannaati. Tenne kayinni hatteenni ha'ra hooga ikkiha ikkiro manchu loosaaricho doodhe loosaa ikkiro Maganu yite giddonni mito agure mito Maganu insara dirrisikki diagurawo bunshe qarra mereeronsa qarru calla heedhawo gede cinqete calla heedhawo gede assawota kalaqaanchu Magani konne rosiisaanke hadiis rasuulihu alayhi afdalu salaati wa akhra tasliim wa akhza tasliim وأزكى التسليم أخرجه ابن ماجه وغيره وصححه الحاكم ووافقه الذهبي وصححه جمع من أهل العلم حديث كوني صحيح حديثاتي كوني حديث كأيوهني كوني حديث جواريتي رصيصان كيو كوني حديث كإما أسرتني كوني حديث uurrinsha assi'ne ha'nummoha ikkiro balaa addi addihunni gata dandiineemmo. Dhibbu daannohu loonseemmo loosinniiti, cubbinkenniiti. Lawishshaho, hude daggannohu dhibbu loonseemmo loosinniiti, atootu baattote aani ba''anno. Konne afa hasiissaanke yaa ikhwatuna al-iimaan. Wa inna ahwaal al-muslimiina al-muzriyata al-yawm lituuqifana amaama haadhihi al-hadiith fi waqafaatin salaasa Konni hadiisinni sase uurrinsha assine sase uurrinsha aana hasaambeemmo insha Allah. Baarakallahu fiikum jazakumullahu khayran. Umikkiti manchi beetti aana daanno konni hadiisa kaima assatenni konni hadiisira loosa hoongiha ikkiro manchi beettira ma daanno yaannohunni la'neemmota ikkitanno insha Allah. Baarakallahu fiikum. Manchu beettira ma daanno? Manchu beetti konni hadiisira loosa hoogiha ikkiro Umosi agadha hoogiha ikkiro, Magano waajja hoogiha ikkiro, Maganu hajajiworichira hara hoogiha ikkiro, mayi daanno yinummoha ikkiro, kasratul khabathi wa intisharil khana wa kasratil fawahish min az-zina wal liwaat was-sihaq wa intishar wasaa'il ad-da'wati ilayha an tariiqi wasaa'il al-i'lam al-mutanawwi'a babbaxxewo doogonni loonsanni hee'noonni loosi Maganuwi xooqisaaha ikka wasaa'ila addi additenni silkete, televizhiinetenni addi addirichinni xaadooshshu horonsi'nanni uduunnichinni xaa yannara leellanni noorichi jawareeti yaate. Lawishshaho tini shiima silke tini shiimicco silke anganke nooti jaware afidhinote yaate subhaanahu wa ta'aala. Kama qaala rasuul alayhi salaatu wassalaam rasuuli arrawo konne zu haddayn lamu qari billawaati yiinte gede silkeno hattoote yaate. Khayreno hatto afidhara chaaltawo sharreno ise giddo jawa no yaate. Konni baalunkunni agarama hasiissanketaati. Baarakallahu fiikum jazakumullahu khayran. Woshshatto isewa qolle woshshinay ise woshshinayti doogga addi addita tira manna woshshinayti jawate. Kama qaala rasuul alayhi salaatu wassalaam maa min qawmin yu'malu fiihim bil ma'asi manchu beetti giddo bunshe loosama batidhaa ikkiro ma giddosi afamaaro hum akthar wa a'azzu man ya'malu biha thumma laa yughiruunaha illaa yuushaku an ya'ummahum Allahu bi'iqaab Mittu loosi loosamanna daga hakkoye loosamaahura moroma hogge sammi yituha ikkiro, loosamasi digaraho yaa hoogguha ikkiro, bushuri loosamayi no yite heda hoogguha ikkiro, hattee mannooti giddo Maganuyihu hanqu ikkikki digatanno. Qixaatu Maganuyihu insa giddo ikkanno. Qixaatu mayinni ikkawayya? Hudetenni, dhibbunni, reyo bati'ratenni, addi addirinni, buxima daatenni, atootu baate baattote aana daannoha ikka subhaanahu wa ta'aala hassanahu ahlul ilm. Wa fi hadiisin aakhar la tazaalu ummati bi khayrin ma lam yafish fiihim waladu zina fa idha fasha fiihim waladu zina fayushaku an ya'ummahum Allahu bi'iqaab. Mannootu giddo batiriha ikkiro yaa manchu gotu bunshe loossanna Faahisha yineemmoti Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisu giddo odeessinketi zinaoo lawaareeti. Zinu bati'raa ikkiro mitte gobbara zinu bati'raa ikkiro annasi anfoyikki qaaqquulli batidhaa gobbate giddo zinu bati'raa woyte soorro yaate batidhaa woyte annasi anfoyikki qaaqquulli gobbate bati'raa. Gobbate qaaqquullu annasi anfoyikkiwa eweli iliyo yineenna kuni eweliho yine ka'ne annasi Biddabt eweliho kuni yineenna afamiyokki qaaqquulli baattote aana batidhaa woyite hakkuri mannooti giddo Maganuyihu qixaatu batirawo. Hanqu Maganuyihu batirawo. Maganu qayyarawo. Addi addiri alba noore qayyarawo. Mayiraati? Insa giddo halaaliweelchu loosi loosame batiriyo daafira. Halaaliweelchu zarre halaalunni daggiyokki ilama baattote aana batidhino daafira Maganu hanqi hakkuyi ledo bati'ranno. Konnira mayi hasiisawoyya? Halaalaancho Maganu hajajo garinni hee'nanni heeshsho kalaqa hasiissanno konninni gatate, Maganu hanqi gatate. Halaalaancho doogo Maganu heedheenota batisate doogo loosa hasiissanno. Baarakallahu fiikum. Laa tazaalu ummati bi khayrin maa lam yafish fiihim waladu zina. Qaala ibnu Hajar isnaaduhu hasan wal muraadu intishaaru az-zina. Zinu batira baattote aana. Maganu hooliyo loosi, halaaliweelchu loosi, Allah subhaanahu wa ta'ala baalanka mancho heedheeno danuno heedheeno Galte adhitine galte'ne ledooti heedhe no Allah subhaanahu wa ta'aala. Manchi beetti konne agure hee'ranno gara agure wole doogo Maganu hoolino doogonni hee're na baattote aana annisi konneeti yinannikki qaaqquulli batidhaa woyte baattote aana kuni qarri daannotaati kulanke yaate subhaanahu wa ta'aala. وقد جاء في رواية ابن عباس رضي الله عنه في هذا الحديث العظيم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولا ظهرت فيهم الفاحشة إلا فشى فيهم الموت Hassanahu jam'un minal muhaqqiqiin. Rasuul alayhi salaatu wassalaam illaa zahrat fiihimul faahisha faahisha yineemmo zinu gedeehu baattote aana bati'raa woyte soorro batidhaa woyte baattote aana mannu halaale maganuyha aguraa woyte baattote aana illaa fashaa fiihimul mawt reyo batidhaa mayinni batidhaa reyo wona umi umi hadiisa umi reyraati hee'noommo yaate Mannootu Magano gibbeenna faahisha baattote aana batidhanno woyite, illaa fasha fiihimu xaa'uun, xaa'uun yinanni dhibbi insa giddo bati'ranno. Lawishshaho sa'u yannankera baalunku anfoommo mayi sairo gobbankera reyotenni mageeshshi manna kiirranna. Tewo geeshsha kiirranni la'noonni me''e miiliyeene iillino yinanni hee'noonni subhaanahu wa ta'aala. Illaa fasha fiihimul mawut. Reyo giddonsa batidhawo, giddonsa bunshe batidhawo kiironni. Hakko dhibbi mayinni dayino yine xa'numoha ikkiro bunshe uminke ninke loonseemmo bunshenniiti subhaanahu wa ta'aala. Atinna ani loonseemmo bunshenni callaatilla. Dhibbu anfoommokkihu daye ninke mereero bati'raahu. Hakkuyira kayi korkaata ikkineemmori atinna ani bunshe Maganu hajajinokki looso loosate, Maganu loosse yee kae konne loosse konne agure no haqiiqatan xab'anke la'nummoha ikkiro bi xabi'atinna xabi'a manchu beettiti la'nummoha ikkiro shari'a islaamuyti hajajjino loosi baalunku loosate xabi'a manchu beettiti baxxaaholla. Haqiiqa'ne kayinni shari'a islaamuyti hooltino looso xabi'a aqlenkete qolle la'nummoha ikkiro Aqilenkeno gibbaa loosootilla subhaanahu wa ta'aala. Reyo batidhaahu manchi beetti subhaanahu wa ta'aala Maganu hooliyo looso loosate batiraa woyite reyo manchi beetti mereero batidhaahu. Hmm? Fahisha manchi beettira giddo batidhaa mereero loosamate batidhaa woyite manchi beetti giddo reyono hatto batidhaahu. Subhaanallah. Bashsho alamete kageeshshi manni reyino yinannikkiri anfe diegenninoyireeti. Konni daggara albaanni noo manni yannara afante diegentinote yaate subhaanahu wa ta'aala. Reyo mereeronsa batidhukkinni digattanno yinoyi daafira subhaanahu wa ta'aala. Konnira mayi hasiisaanke yaa ikhwatuna al-iimaan. Reyo batinseemmorino ninke ikkinummo. Ee, qarru daanno woyite dhibbu bati'ranno sabawa ninke ikkinummo. Hudete sabawa ninke ikkinummo. Konnira mayi hasiisaayya? Maganinke widira xooqa hasiissawo. Kalaqaanchu Magani widira hinge xooqa hasiissawo. Maati isi hallineemmo widira hinge ha'ra hasiissawo. Konne coye tidhineemmohu isi mamaati yineemmowa ha'ra hasiissawo. Qarru giddooti hee'noommohu afa hasiisso. La'a hasiissawonke coyeti. Yannankera ikkayi noore fitna Zamaninkera ikkayi nooricho la'a hasiissanke. Baarakallahu fiikum. Mayinni daanino isi kuni mayinni ikkayi nooho? Mayira ikkayi noohu yineemmo woyte la'a hasiissanke. Baarakallahu fiikum. Athaani layinkihu anna akla anna akla amwaala annaasi bilbaaxili bibaksin wa naqsin wala ghashin bi ayyi suuratin kaanat wa ayyi shakli min al ashkaal. Baxxeyo doogonnino ikkitona baxxeyo doogonnino ikkito Wa ayyi shaklin minal ashkaal, baxxino doogonnino ikkitona manni uduunnicho adhineemmo doogo qixxeessi'ne manni uduunnu Maganu hajajinokki garinni adha maa ikkitanno? Tenne bunshete korkaata ikkitannonke subhaanahu wa ta'aala. Kama qaala Allahu subhaanahu wa ta'aala Baqara giddo Allah mitte xibbenna settanna sette kiiro aana mayyaannonke? Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaaxil. Baaxilunni mereero'ne mannu'ne mimmiti'ne woxe ittinoonte, mimmiti'ne woxe adhitinoonte. Ani fajjoommokki doogo kasbe halaaluyitenni, kasbe halaaluyite adhe mimmituyitenni ikkinnina kasbe halaaliweelcho kasbenni mimmiti'ne woxe ittinoonte. Wa haadha sababun kuni kayinni korkaataho maaho dagganno balaaira, daanno balaaira, gobbate giddo ikkayi noohura, xa ninke mereero ikkayi noo balaaira, mereeronke afamayi noo qarrira, xiinxalline la'nummoha ikkiro subhaanahu wa ta'aala jawa cinqe jawu qarri giddooti hee'noommo subhaanahu wa ta'aala. Afi'rinohu hagiirraamo dikkino, hooginohu hagiirraamo dikkino, baalunku taalo ikki giddo yanna giddo hee'noommo subhaanahu wa ta'aala. Kayf kayfa na'kulu amwaala an-naas, hiittoo daninniiti manni woxe itate dandiinannihu? Bil-baaxil, busha doogo hiittoote ise yinummoha ikkiro, wan-naqsi, miizaana moorre qannasatenni, safaraancho qarra qannasatenni, safadhitanniti naggaade xa yannankera safartanni noo safaraancho ise hiittoote? Hakkii ise safadhituha ikkiro qolte safartanni nooti hiittoote?